Тӑлӑх ачасене ҫурт-йӗрлӗ пулма патшалӑх пулӑшать. Хыснаран укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ пулин те кашни ҫамрӑк палӑртнӑ вӑхӑтра илеймест хваттер уҫҫине. Ашшӗ-амӑшӗсӗр ӳсекенсен хӑш чухне хӑйсене тивӗҫекен кӗтесе темиҫе ҫул та кӗтме тивет. Ҫак йывӑрлӑхран тухмалли ҫул-йӗре паян правительство ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Саккунпа килӗшӳллӗн тӑлӑхсемпе ашшӗ-амӑшӗсӗр тӑрса юлнӑ ачасен 18 ҫула ҫитсен тӳлевсӗр хваттер е уйрӑм ҫурт илме ирӗк пур. Хӑйсен йӑвиллӗ пулма ӗмӗтленекенсен черечӗ куҫать-ха, анчах питӗ ерипен. Сӑлтавӗсем тӗрлӗрен. Чи пысӑкки – нумай хутлӑ ҫуртсенче пӗр ҫынна тивӗҫлӗ лаптӑклӑ хваттерсем сахалли. Тата патшалӑх хваттер туянма уйӑракан укҫа виҫи сутлӑхри ҫурт-йӗр хакӗнчен пӗчӗкрех пулни. Ҫивӗч ыйтӑва татса парас тесе республика ертӳлӗхӗ ҫӗнӗ йӗрке тӑвасшӑн. Кӑҫалтан пуҫласа тӑлӑх ҫамрӑксене ҫурт-йӗр илмелли сертификат парӗҫ. Унпа, тепӗр майлӑ каласан, патшалӑх укҫипе ҫамрӑксем хӑйсем тӗллӗн ӑҫта кирлӗ унта хваттер е ҫурт туянма пултарӗҫ. Анчах та ку меслетпе кашниех усӑ курма пултараймасть. Яш-кӗрӗм 23 ҫултан ҫамрӑк пулмалла мар. Унӑн тӗпленсе ӗҫлекен вырӑн пулмалла тата хушма укҫа-тенкӗ. Социаллӑ нормӑпа килӗшӳллӗн тӑлӑхсене патшалӑх 33 тӑваткал метрлӑ лаптӑкпа тивӗҫтермелле. Хыснаран ҫавӑн чухлӗ уйӑраҫҫӗ те нухратне. Социаллӑ тӳлев 1 миллион та 303 пин те 38 тенкӗпе танлашать. Пысӑкрах йӑваллӑ пулас тесен вара ҫамрӑксем хӑйсен укҫине хушса туянма пултараҫҫӗ. Асӑннӑ йӗркене саккун йышӑнса ҫирӗплетмелле. Правительство ҫӗнӗлӗхе ырларӗ. Ахӑртнех ҫывӑх вӑхӑтра ӑна депутатсем те ҫирӗплетӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ вара ӑна ҫийӗнчех алӑ пусса вӑя кӗртме хатӗр пулнине каларӗ. Мӗншӗн тесен ҫӗнӗ йӗрке тӑлӑх ҫамрӑксене пысӑк майсем парать. Министрсем паянхи ларура пӑхса тухнӑ тепӗр саккун проекчӗ усламҫӑсене пырса тивет. Сӑмах хӑш-пӗр налуксем тӗлӗшпе ҫӑмӑллӑхсем парасси пирки пырать. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта чылай тытӑмра йывӑрлӑхсем пур. Уйрӑмах пысӑк тӑкак тӳсекенсем тупӑшӑн хырҫӑ тӳлемелле мар виҫене ӳстерме ыйтаҫҫӗ. Паллах, пӗр енчен ку хыснан тупӑш пайне чакарать теме те пулать. Анчах, Олег Николаев калашле, правительство ҫапла майпа пуҫаруллӑ ҫынсене ҫул уҫса парать. Вӗсем вара ӗҫ калӑпӑшне ӳстерме, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тума пултарӗҫ. Эппин, малашне хыснана тата та ытларах тупӑш парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Татьяна Молокова, Павел Иритков.